Nan katigo, ambo unjuakan kapado nan tahu cadiak pandai. Iya. Indak do tahu-tahu sajo, tahu digadang ka malendo, tahu ditinggi ka maempok. Iya. Tahu dibayang kato sampai. Tahu dirantiang ka mancucuak, tahu diduri ka manyangkuik, tahu dianak kamanakan, nan tahu joko urang kampuang. Ha, tahu mauleh rumbeng putuih, paga adaik benteng pusako, jokok taradok ka lautan. Nangkodo di dandang panjang, mandi batimbo aia masin, bagalah jo jari manih, badayuang jo tapak tangan. Paham nan bulek bak piluru, walau ka angok-angok ikan, bogo ka nyawa-nyawa patuang. Namun nan niaik dalam hati, nan bana tatap bapasuntiang. Tu kunci dari, namonyo ko, kalau kecek urang kini sastranyo mah. Iyo, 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 iyo. Dari pituah Minangnyo itu kuncinyo. Jadi, nan apo pun nan kito karajo ko, barang nan awak katahui. Ndak mungkin nyo ndak awak katahui tu kalau awak karajoan. Iyo. Mangkonyo basobok pituahnyo, raso di ati ko tak nyaman, iyo, pikiran indak dikarajo. Tandonyo uleh kamangasan, ragi di siko binasonyo. Iyo. Jadi, awak lah jaleh ka mangiliang rokok. Iyo. Sudah tu pangana ka buek sangka buruangnyo. Ko ndak nyaman ko doh. Ndak ka rancak ke ko doh. Iyo, batua. Dek karano ndak tahu dibayang kato sampai. Ndak tahu di korang kampuang, ndak tahu di duri ka manyangkuik. Iyo. Kanai awaknyo malah lolak-lolak ise bajalan tapi dia hamak. Tantu kanai awak di duri, iyo, iyo, mancucuak, rantiang mancucuak duri. Iyo, iyo, iyo.